tam tam tong. Hello everyone, bahai tongbai khakai norok kaham no tongna hanai hanke tisa hain hain ketal blog no lamsogo hanke ang tabo bojaga thang tong norok an video no paithak jora nai tongni hanke saimane ang bojaga thang tong tabo hanke ang khoroksa borok no naina thang tongo ani bai pong no hanke ang tabo bon nogo thangnai bon nogo thangi nai akhon bai nai bo bai thangnai bon nahari akhon bai nai bono tun kabonai jaga o hanke tin dom mutai din hanke ba bono bo tun tebe beraiti hininai thangmani se kibio ang video rok khlaijak yangi tongha tamna bagai hanke ani yakung tola asaka tumflawo মানে কষ্ট আছে কে abo tam uruk bang tak phana saimia ko hongke kebo jodi saiman tokan ke abo tam uruk norok ano comment kaisa di te kaisa kong nong na share khaira musongo ani thangnai video o ang kaisa saya deba ani brino prongna hengke 10k subscriber khairi di hani nai hengke bad comment asake phaikya boro comment khayo je thut faltu nin brino naina bagui nono subscribe khai tongnai nin brino naina bagui nono subscribe khaina haida hani nai hengke comment to dibo faltu faltu phaikya ang abo salia nang naina musung ya hangke nang sajak ya hamjak ya hangke nono kebo jabardasti khaya nin time magana khainai time loss khainai nang tamo sajak ya hangke nangan video naitong bata nai di hangke tabo oro nasing dong baibong no satun dong mane mar ke satun dong ma sailak puri asake tungo hangke tabo bo phaiga hangke thangnai boja thang tong norok an video nogi no saimanano naitong ni video sajak hangke tabo bo phaiga hangke thanglai takhon phai ko tam jan leka oma ngano ang thanai video bo sajak do ang phone nakha tang phone nakha nor comment khai dene takhon non comment nugya ko ang tinta option rijak te repeat khai sawano OnePlus Moto Redmi iPhone ano to chin kismat dokri kapalo ga tintan bisingo tam na phone nakha na ang sadi ingke ang je phone katal na o phone katal bai nang tabo video khai tongo ingke norok comment khai di ang tamo phone nakha na kolomani mar khai theinai satung tungman asuk tabong kai to phone nakha ba tabong kai tang regular blog khaisinai hingke please norok comment khai dia ang tam bisi video khai hingke norok chajak hingke ang kha khai tongo phaine video ang kaisa challenge video khaina haninai hingke norok bahai engjang no norok ano comment khai dia ang khlaina dana simang ta sopai ko amon susa basakle boja gansi sing boja phai soi tho koloman thinai tho tam noro mutai khayo hai dia nang christian sing namla ha sabla sa pasar sai thang di habi rok ni nai christian te se posa sai than so bon ro habai tabo thang dong da thlai nai gen ro nai tong di boja thang dong na stan blog pa sang nai ka seman so finally thokdama jaga sopai ga tabo hingke thokdana bagai bathak jak bisio hingke yango mote posa chari chari hintokha biswakorma ni posat hingke boro sawo thok riasini segang posa cha sigadi tarpor se thok runai hinai hingke angbo diboro maisai phaijai hingke ba khakai ka sasiwano haninai hingke or se posa chari ni posa na ma tong boro ka maisi ro na Fried rice itu. Jolas ha Chamus to nai bono sar kuni oche da nang sade am mutai ni yalle tabung gai ko chalai thong prasad tamo hingke maibo okhi mai to hangka bang masakha tamo hingke lama hasal bula amon bagi no sai thanjwan hninai tiningo tung mutai din bai kabang mano berelayo khesri ro salayo thango amo haita hingke ba bai no tuna thanangka ba time dok malia se berena rok hingke bono tunti to berai ti nongo hingke hepono mutai rogo habai no berai malia ta posa dok khulumbi rogo chai malia bon bagi hingke rogo chari chari hingke oron chakha tamo hingke telamura phai sopaika oro mutai kaija gan rulai tongo khai tongki me gan khorang khana gan basa ro jangri ja tengo hingke tabo hingke dogano bathak jak telamura bazar ni dogano yang dogan basa hingke to mutai masalai tongo gan tamui hingke bono nugui ang bati tamsa hingke kuai rok chalai tongo bati ba sino phai tongkha tamjani saisi malia wati sek sek no mathangka tam hingke lama hasal bula baino tuni akhon baisi tisa phainani nogo kipilna hingke ba hingke oro kuai chalai kha thea sakang wati kisa komika thong hninai tabo hingke thanglai tongo mo lama hingke tidu lama wati ro kisa sekraka hingke aro ni phai pekha duani sari sing thoka sanja sing thongka buhuro thangke buhuro kipilno saimia hingke tini program bo tongo ta chin para o hingke program bo naina hani tongmani obo no wanai tongkha kipli phaijama no koita o sopai no hingke bike to sawo
noro thangmaya hingke tongui phan thangdi khana phung phan thangsi di hinui gabagay no saka tongya phainani no hinui hingke telamora mela bo choli tongo taisingo phaipro nuk phaimani hingke যদি no kipil puro kaham kereng hingke nong no phunugano norok nai tongdi lama asaka khatra tam hingke wati phaine honbaine ha katal lama saram tongmanta hingke baksa borok saimana lama katal saram hingke bai dolai simaya asaka rimi o asaka kaisla o hingke norok nai tongni te kicha baskan thangano sengbo mahika mahabharat choliว่าที่ไฟเจ็บเกี่ยวกับกระแพงกันสินะฟังหมด hingke guys no khoti sade noro nukma na plan chop potong celana thaklai kamu hingke taising je ekbar klai ade ba on pore sinunggulo go phainai rok sisa klai khado teksa bait bai phainai rok hingke aprang video khaimalia borok sa sarjon kajak hingke on pore munilai se tisa buskango ako heleka tisa hain haikun klai lai suka hingke on bagai Sabakai himai thang tongo mani kotok festival je klai mani abokai to sidra nanglia tabung gai kona ni nangi thara tabung gompi bazar phai sopai kya gompi bazar washpon phaya ko tini first time inga mono kwai chai ninga na bongni bazar ni bomo hai inga telamora bazar bosa bokha takti sorosana inga tagoro thogro dawai nai nowa thanchi nai tam inga je phaibro thok dai to mase thok kulugla kipil nangkai pura horongi thangka inga tabuk baino orok langgai akon bai nai thangchi nai tabung inga finally telamora o phai sopai kya kipiloi inga mela o kisa hamna han tongo tambage hingke o lamon hoide asaka naithotok lighting rok marung toka ke phaika jokhon ba naithanjon hapthanjon hnei nai habi tongo nai naigena bomo hai rok borok rok busuk jomi hingke norbo naifina hingke naifimano hingke oro busuk borok bang norok nangtak phunukano bising habai mela ke thang tongo nai di ya kamane rok nai be kon bai daka kifil tongo ketia naikha hingke borok asa krechin borok bo kom na belai hingke bon bagai tabung ke no thang tongo horbong khabelai no hingke oro hingke naige de motai ni ekdom tongthotok gan rok tam laija konja hingke tini tang motai ro asa bere malia baino tuna thang bagai hingke abono je lama rok nungmani abono naikha abono enjoy khaika hingke khayo norok bana video no naithok jakana hanai nai hingke norok যদি no subscribe khai hingke please subscribe khai di hingke tini video sunui sinai tisa haina hai norok bai katal vlog malayano hingke norok nasing doni ang datir non bagai channel video tubui tongo hingke jotono no good night